Ilitye lilungele ukwakhiwa. Kweli cala kulungiswa idaka. Idaka ke liba lidaka xa kudibene izinto ezimbini. Kulungiswa lidaka, kufakwa isamente, zinto ezintathu, kufakwa isamente, isanti kunye namanzi, kuxovwa idaka ngoba ayinaba lidaka zingadibenanga ezo zinto ezo. Kudingeka kubekho into edibanayo. Ukwakheka kwento kwenziwa yinto edibeneyo. Nakubhitywa idaka ngapha kwenziwe indlu. Nani ngokwenu, nani ngokwenu, yakhekani ningabhidliki xa nisakhiwa. Idaka xa sekusokhiwa ngala matye kuthathwa laseve kabuhlungu, lasekingiwa amatye abekwe phezu kwelinye, kodwa phakathi kwala matye kukho idaka elizawubamba la matye elixoviweyo. Sifuna loo nto apha, ibe sisibingelelo esingcwele sokunyusa isibingelelo sikaThixo. Bantakwethu, sifuna loo nto. Inobangela siyayazi uba ukusuka kule nkonzo iphelileyo kudala siqondwa zizinto apha endleleni zisilungisa uba sikwazi ukwakheka, kodwa namhlanje sisenyeka lwamatye aza kuthi kum namhlanje okhe indlu kaThixo ukuze ezikaThixo izinto zikwazi ukwenzeka ngenxa yokukheka kwenu nani ngokwenu njengamatye ephilileyo. Lithi ze liphile ke ilitye, lixozwe, lixozwe ilitye liphile ke ngoku. Ngoku ke singena pho ke namhlanje, sisitsho sithi eyokugqibela into apha ekwakheni kukho isitena ngosapha egumbini. Esi sitena silapha siqale kwadibana idaka, kwadibana amanzi nomhlaba. Emveni koko kwadingeka uba sibheke ehondini, ngoba eyona nto eyenza uba ugqibelele lihondi. Sithi isitena kabuhlungu kanti silungiselelwa ukwakha. Nani kokwenu yakhekani nibe yindlu njengamatye aphilileyo. Nothi nje asizizo zonke izinto ezakhayo, asiyinto yonke. Ungalilela elinye ilitye ukhalela ungakho kwalo, kanti aliqondwanga elaa litye, alakhekanga elaa litye. Ungalilela, kodwa ambalwa amatye akwazi uqondeka. Bantakwethu, namhlanje ndizowuthi kuni, emva kwexesha elide nisakhiwa, emva kwexesha elide niqondwa, lungelani ke ngoku ukwakheka xa nisakhiwa. Le nto ithetha uba anizakhi nina ngokwenu, kodwa xa nisakhiwa niyakheka, ngoba ningamatye aphilileyo okunyusa imbingelelo kaThixo. Ngoku ke bazalwane, ndifuna ukuthi ke kuni, nomelelani. Imeko ezinehleleyo, ezo meko zokuba nisenziwa nileqwa lutshaba, kodwa ngulo mntu uniqondayo, uniqondela ukuba nize nikwazi ukwakheka, ngoba ilitye lingaqingwanga alakheki. Bazalwane, qingekani, qingekani. UKristu makanisikelele, uKristu anithamsanqelise. Uthe qobe ke kuni la mazwi ukuze ngomso nilungele ukwakheka ngoku nangona phakade. Amen.